Welcome to the leading site news. Bokajan APDCL office athengno along smart meter box along bill kapebatpik ajoine dharna kedopon. Chiti achiklo niphai pho arni Bokajan constituency arlo APDCL office athengno along smart meter box along bill kebat aret ajoine songthong atum chelangpet pen kachesong asai dengpon. Kachesongpon atum ke AJYCP, ATASU lapen ACYPA. La songthom atum chelangrappetsi kachesong asai dengponlo. Arnam Langpi pen Semyon Rongpi report, The Leading Site News. আৰু সেইকাৰণে গীতৰ কলিৰ এটা মই তেখেতক স্মৰণ কৰি পেলাই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কিনো দিন পৰিলে, কিনো দিন পৰিলে আজি, কোন পানী আহিলে মুখত হাঁহি লৈ, অখেন পেট বহুতেই বুলি বহিব পাই তেওঁ বৰঘৰত সোমালে বুকুতে হেলেৰে সানি। কিনো দিন পৰিলে আজি, কিনো দিন পৰিলে, কিনো দিন পৰিলে আজি, কোন পানী আহিলে মুখত হাঁহি লৈ, অখেন পেট বহুতেই বুলি। লুণ্ঠনৰাজ বন্ধ কৰক। অসম চৰকাৰ হায় হায়। অসম চৰকাৰ হায় হায়। বিদ্যুৎ বিভাগ কাম নাই। বিদ্যুৎ বিভাগ কাম নাই। বিদ্যুৎ বিভাগ হায় হায়। বিদ্যুৎ বিভাগ হায় হায়। বিদ্যুৎ বিভাগ কাম নাই। অসম চৰকাৰ হায় হায়। অসম চৰকাৰ কাম নাই। অসম চৰকাৰ হায় হায়। বিদ্যুৎ বিভাগ মুৰ্দাবাদ। বিদ্যুৎ বিভাগ মুৰ্দাবাদ। APDCL কাম নাই। স্মাৰক পত্ৰ, মেমৰেণ্ডাম আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীলৈ অৰ্পণ কৰিম, তেখেতৰ যোগেদি আমি প্ৰেৰণ কৰিম। আমি এই স্মাৰ্ট মিটাৰৰ কাৰণে যে আজি আমি ইয়াত সমাবেত হৈ পেলাই সংগ্ৰাম কৰিছোঁ, একেলগে আজি জাতি, ধৰ্ম, বৰ্ণ নিৰ্বিশেষে সকলোৱে আহি যেতিয়া আমাক সংগ্ৰাম কৰিছোঁ, আমি জনাই দিছোঁ যে চৰকাৰখনক যে আমাক স্মাৰ্ট মিটাৰটো অতি শীঘ্ৰে আমাৰ ঘৰত, যিসকলৰ ঘৰত এই স্মাৰ্ট মিটাৰটো বহুৱাইছে, তেওঁলোক এই বহুৱাৰ বিৰুদ্ধে আজি আমি মাৰ বান্ধি ওলাই আহিছোঁ। আৰু আজি আমি APDCLৰ বিষয়াসকলকো জনাব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকে অতি শীঘ্ৰে আমাৰ এই দাবীৰ যি আমাৰ এই প্ৰতিবাদী কণ্ঠ তেওঁলোকে চৰকাৰক জনাই দিব লাগে যে ৰাইজ ক্ষোভিত হৈছে, ৰাইজক যে শোষণ কৰিছে, এই ক্ষেত্ৰত ৰাইজে জাগিছে, চৰকাৰখনে আমাক উপলব্ধি কৰিব লাগে। যদি অনাগত দিনত চৰকাৰখনে যদি আমাৰ এই ক্ষোভৰ উগ্ৰণী, যদি ক্ষোভৰ যদি প্ৰতিবাদী কণ্ঠ যদি এই বিজেপি চৰকাৰখনে যদি বুজিবলৈ চেষ্টা নকৰে, তেতিয়াহ'লে মই আপোনালোকক ইয়াত আজি সমাবেত হোৱা সংগ্ৰামী ৰাইজক জনাব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকক, তেওঁলোকক, আপোনালোকৰ যি অধিকাৰ আছে, অধিকাৰ জৰিয়তে আপোনালোকে আহি থকা দিনবোৰত আপোনালোকে মিটাৰ নালাগে। লুণ্ঠনৰাজ বন্ধ কৰক। লুণ্ঠনৰাজ বন্ধ কৰক। আমাক আমাৰ মিটাৰ ঘূৰাই দিয়ক। আমাক আমাৰ মিটাৰ ঘূৰাই দিয়ক। লুণ্ঠনৰাজ বন্ধ কৰক। লুণ্ঠনৰাজ বন্ধ কৰক। অসম চৰকাৰ হায় হায়। অসম চৰকাৰ হায় হায়। অসম চৰকাৰ কাম নাই। অসম চৰকাৰ কাম নাই। বিদ্যুৎ বিভাগ মুৰ্দাবাদ। বিদ্যুৎ বিভাগ মুৰ্দাবাদ। অসম চৰকাৰ হায় হায়। যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ বোকাজান আঞ্চলিক সমিতি, টাই আহোম ছাত্ৰ সন্থাৰ দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম কাৰ্বি আংলং আৰু স্থানীয় ৰাইজৰ সহযোগত আজি আমি দুঘণ্টীয়া প্ৰবন্ধকগৰাকীৰ জৰিয়তে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যি স্মাৰ্ট মিটাৰৰ জৰিয়তে যি খাটি খোৱা মানুহক যি শোষণ লুণ্ঠন চলাই আছে, সেই শোষণ লুণ্ঠন অতি শীঘ্ৰে বন্ধ কৰিব লাগে। আৰু ইয়াত সমাবেত হোৱা সংগ্ৰামী ৰাইজসকলে তেওঁলোকে আজি প্ৰত্যেকৰে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকে কৈছে যে ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকৰ ঘৰত যিসমূহ স্মাৰ্ট মিটাৰ লগাই থোৱা হৈছে, এই স্মাৰ্ট মিটাৰসমূহ অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকৰ ঘৰৰ পৰা উঠাই নিব লাগে আৰু পূৰ্বৰ যি digital metre তেওঁ সংস্থাপন কৰি থোৱা আছিলে, সেইসমূহ তেওঁলোকক লগাই দিবলৈ দাবী কৰিছে। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰখনে আওপকীয়াকেনে কিন্তু খাটি খোৱা মানুহক শোষণ কৰিছে, লুণ্ঠন কৰিছে। যি আঁচনিৰ নামত আমি পূৰ্বতে অভিজ্ঞতা হৈছিলে যে আমি গম পাইছিলোঁ যে যি চৰকাৰ, বিজেপি চৰকাৰখনে যি আঁচনি ঘোষণা কৰি আছিলে, যে এই আঁচনিৰ জৰিয়তে যে ৰাইজক যে এদিন মাধমাৰ, ৰাম তামুং সোধাব বা মাধমাৰ দিব বুলি আমি তাহানিতে অনুভৱ কৰিছিলোঁ। সেইকাৰণে আজি ৰাইজে অনুভৱ কৰি পেলাই আজি ইয়াত শ শ ৰাইজ ওলাই আহিছে। আজি এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ বোকাজানৰ পৰা আমি কেওটা জাতীয় সংগঠনৰ লগতে আমি স্থানীয় ৰাইজে আমি জনাই দিব বিচাৰিছোঁ, যদি অনাগত দিনত যদি এই শোষণ নীতি যদি বন্ধ নকৰে, যে স্মাৰ্ট মিটাৰ যি ঘৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ পৰিয়ালসকলক যি সংস্থাপন কৰিছে উঠাই নিনিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াতকৈ গণতান্ত্ৰিক তীব্ৰভাৱে আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আপোনালোক সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আপোনালোকে চৰকাৰক কি আহ্বান জনাব? আমি চৰকাৰক ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে স্মাৰ্ট মিটাৰসমূহ ইয়াৰ পৰা যিসকল ঘৰত ব্যৱহাৰ লগোৱা হৈছে বা তেওঁলোকক ব্যৱহাৰ কৰিবলৈ দিয়া হৈছে এপিডিচিএলৰ জৰিয়তে, সেই এপিডিচিএলৰ জৰিয়তে সেইসকলৰ ঘৰৰ পৰা দুখীয়া দৰিদ্ৰ মধ্যবিত্ত সকলো ঘৰৰ পৰা স্মাৰ্ট মিটাৰটো উঠাই নিবৰ বাবে আমি দাবী কৰিছোঁ। কৰি দিলে সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজক। এই ক্ষেত্ৰত কিন্তু দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ অসমে কি বুলি ক'ব? আচলতে আমি দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম, অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ, সদৌ টাই অসম ছাত্ৰ সন্থাৰ আমি এটাই দাবী জনাইছোঁ আৰু স্থানীয় ৰাইজৰ লগতে, আমাক স্মাৰ্ট মিটাৰ নালাগে। আমি বহুত স্মাৰ্ট হ'লোঁ আৰু স্মাৰ্ট মিটাৰ আমাক প্ৰয়োজন নাই। স্মাৰ্ট মিটাৰ আপোনাৰ দিনে দিনে আপোনাৰ চাব এনেকুৱা এটা প্ৰয়োজনলৈকে গৈছে, যি ব্যক্তি দিন হাজিৰা কৰি 500 টকা, 300 টকা পায়, তেওঁ আপোনাৰ দিন প্ৰতি 80 টকা, 70 টকা, 120 টকা, 200 টকালৈকে দিবলগীয়া হয়। তেওঁ ঘৰ চলাব নে স্মাৰ্ট মিটাৰৰ বিদ্যুৎ মাচুল দিব? এনেকুৱা অৱস্থা অহা হ'লে তেওঁলোকে কৰিব লাগিছে কেৰাচিন তেলৰ ব্যৱস্থা। আমি চাকি জ্বলাই থাকিলোহেঁতেন। তেওঁলোকে বিদ্যুৎ আপোনাৰ স্মাৰ্ট মিটাৰবোৰ বন্ধ কৰক, আমাৰ এইটো প্ৰথম দাবী। আৰু দ্বিতীয়তে স্মাৰ্ট মিটাৰ যিসকলে লগাইছে আৰু স্মাৰ্ট মিটাৰ অতি শীঘ্ৰে অসমত সকলো বন্ধ হ'ব লাগে আৰু বোকাজান কাৰ্বি আংলং জিলাত বোকাজান মহকুমাৰতো বন্ধ হ'ব লাগে, আমাৰ দাবী। আৰু যদি অনাগত দিনত এই মিটাৰ বন্ধ নহয়, আমি ঘৰৰ পৰা খুলি আনি আমি ভাঙি ৰাজপথত আমি দলিয়াবলৈ বাধ্য হ'ম। এইটো আমাৰ দাবী। Hamren arongsopi along Teachers' Day mate thanbang arni kethe talon pon. West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Hamren Government Higher Secondary School, Jirsong ME High School lapen Hamren Girls Higher Secondary School along ta thanbang arni kethe peman pon. Lasonsi kelun kekan anparta methang cultural kekan heihui tame chepate ponsi ning arong pen thanbang atum aphan karcho jaimek dengpon. Lapen principal, teachers lapen staff kedo-an aphan ta Teachers' Day amen pen school along lo kecharli osomar atum gift mate nong-e chipi ponsi lo kecharli osomar atum lo thanbang atum aphan aning pangsam pon rinti. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Side News. From classroom standard, hope you like our song. On this auspicious day, at the Hamren Girls High Secondary School Co-Education, our students are organizing the Teachers' Day. As we know, all around the India, today is the 136th birth anniversary of our former Vice President, the philosopher, Dr. Sarvepalli Radhakrishnan. So, our students are organizing the Teachers' Day on this occasion. They have organized some dance program and song, and teachers are enjoying and they are celebrating with us. So on this auspicious day, I would like to wish all the teachers have a happy Teachers' Day and help the society to become a more productive one. Thank you very much. English School along osomar atum katalon pon Teachers Day aphuthak, lasi mesen pen osomar atum mane kekan kelun lapente speech punon jumesen sen pilo lapente recitation aphuthak, Teachers Day aphuthak ta jumesen jumesen alangtum ningje ponlo, pu ponlo. Lason thakthaksi kekan kelun lapente emethang jutang reng nangji pu laso aphuthak ta alangtum bihek osomar atum pusitame alanglitum nimso kerung lapente lason thakthaksi ritnong chingki lason kekan ta paklang ponlo lapente alanglitum osomar atum kabor-i pen mesen mesen aprogram alangtum paklang ponlo lapen itum teachers atum anta ning arongpik lapente pining helang lason item mesen mesen lason osomar atum kapaklang apot thek apot ning arongpiklo. Ancholo. Pini 5 September, makaningkanvang ta kadokave ta chinilo. Pini ke Teacher Day. Lasi labangso Teacher Day celebration along abangke osomar atum si bang kethek kedang lapen ke teacher atum aphan kachinghon asapsup teacher atum, osomar atum bang teacher aphan gift kipi lahai ta do. Lake itum lake khoros dun ta kali. Ma osomar atum si kachirung angton lahai pandal kethek kadokave kelun kekan anta bang si methang icherenglo. Lasi program abangke aningkanvang ta lasonsi dobom. Lason thakthaksi penang ta pini lethot ta pini tarik 5 lo September lo. Lasi Teacher Day kapalon itum school pen ta. Lasi kadokave osomar aphan ta chorolo. Labangso program kapachun pon thek aphan. Laso program abangke pading un-e. Itum kecheng pon baji 9 pen 12 baji an si itum thekchot. Laso sangbong pensi itum la program anta theklo. Kelun kekan pen inut banghini teacher atum, SMDC member, president ta do, halatum anta lam ilangji ithe ni thanlo. Lasi pini program ke la-anchot. Detpi angkang kachethang plup asonthotsi pini Holy Kids Academy School along ta thanbang arni kethe talon pon. Lakha 16 Nomati constituency keparlo kereng angkang along nongnam chethang plup Holy Kids Academy School along sitame thanbang arni kethe talon dun. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun akehai Mukut Lekthe, ok kereng LAMPS chairman lapen akehai Longmamon Rongphar atum chetongdunsi alir acham pidun. Bangso school along non amat nursery lapen nerkep angdeng ansi dopchot puta nangthandun. Lo kacharli osomar aphai kadokave bang 166 an do puta nangpachinidunthu. Thanbang atum aphan karcho pon ahut ason ason kelun kekan haihui paklang pon. Howraghat pen Longmamon Rongphar report, The Leading Site News. Hello. Kardom. The Leading Site News kelang arat don atum aphan sitame nelihin pen kardom pajir ponlo, kardom. Tangte non neli kedo lake Nomati angkang jasemet pet kadak Okreng angkang si dolo, mate Okreng Kulai Kro angkang si dolo. Non neli karjap lake dak Holy Kids Academy School, mate private school lo dak abangke. Alanglitum establish labang ke ladak mention pon ladak abangke Okreng angkang si purilo, lasi Okreng Karbi Anglong aphan pin kepachethangji aphansi alanglitum ladak Okreng angkang abangke alanglitum ladak labangso school, private school abangke alanglitum kimrang ponsi pini arni an abangke alanglitum penang an kachingthur abang thek pon longlo pen penang an kachingthur abang ladak abangke alangli Kamsing Ronghang principal alangli ahin pensi ladak kachingthur abangke, mate osomar ko-ansi se aphrang si an ko-ansi se aphrang an kepalingji aphan alangli matha parsik pensi alangli ladak Okreng Kulai Kro, Okreng Kulai Kro school, mate Okreng Kulai Kro adung alangli school nangkimrang si alanglitum ladak osomar kepathekji aphansi alanglitum ladak bor-i kirsan pensi pini an kachingthur pon, kachingthur pon avarsai do ponlo lasi Lan. Tum arju pon, penang an alanglitum ladak kachingrum chingrum relang ason thek ponlo, jadi dak lo kacharli osomar atum an jadi arju ponji lasi nanglitum nanglangdun iknon, dong ningkan program. Oh, no, Thank you so much, Sakina Chandrongte, for singing such a lovely song. Now next, I would like to call the student of class 7 girls to perform their dance. After class 7 girls, there will be class 8 students. So get ready, class 8 students. Today is the time to show your talent, okay? Because from other school also there is coming to see you. Then only they will say you that Holy Kids students are very smart, brilliant. So show your talent today. Lapu bangso abangke alangli doctor si keman kangtung pusi nelitum atum, nelitum atum pachini ponlo, lapen ke neli karjuli abangke dolo sita, osomar atum ka bangso jo. Alangli abangke engineer asai si klem ingtung, elo product lasi neli mo abisi paklang paklang dong. Bongsomar ta ansi arjupon lo alanglitum. Ho-an pin pini date diangkat Teachers Day along bongso nang Alangli labangso school along room 1 along class 5 along alangli future along Class 5 lagi. Lapen room number alangli room number 10 amo ladak bidun tame alangli future lo nang lo tenang sarhan ladak kechoro kangtung lo nang. nangkethan pen nangchohan English alam nangpakre, kelanglok nangtum sar an kilo kachoro kangtung. Alangli abang ningje non lang korsi, nang kemang, kemang. Ladak school charli, kemang lo nang school charli, doctor, engineer, police, army, lahai kemang. Alangli lo dak police, kemang ningtung pusi alangli kemang ke, rat aphan kelang ke aphan mate, Karbi Anglong arat kelang, kelang ke aphan si alangli police ahin ada alangli, man ningtung lo, ko-an si alangli before he aphan aphan si ningtung si alangli, ajit sumi lo, lapen lapu bongso dolang. Nangmeng selong bongso. Nang hem konat lo? Arong amen kopilo? Oh, Pareng Kulai Kro arong di. Nang ladak kecharli pen ko-an a-class charlibom? Next, I would like to call Lapen penang pen five no charlibomlo lapen ladak pen pass charli konat lo nang? After that, there will be a fashion show. So I would like to request all the contestants of fashion show to get ready. Nang konat lo pidunji ke? Chini nangji non amat ke, lapen ke, nang, guardian atum ke mane nang kapori ke, lapen sar atum English alam nangpakhe pen danglok, lapen teachers atum aphan nangli kopisi nanghin pen kopisi pu ingtung. Mane kechoro je, mane sar lasonsi nangthan mepiklo, ayo ilang nang kopisi than ingtung. Jadi, labang ke alanglitum non si bihek hak lang amatsi, ko-an pin alang pen ningje abang smart ave-detlo, lapen ke nang ladak pen undetlo, ladak ke nang vote di-olo, ladak ke BA complete det, mate MA complete det, complete det nang kopisi kemang lo, police ho, army ho, engineer ho, mate kaprek kaprek, kami nang kopilo kemang, army. Alangli army si kemanglo, lapen ke alangli an chorolo, lapen ke dak penang student kami dong, atau student to si army mane. Alang tu mo sangsi army mo, alangli ke arta ko iklo alang sangsi army mo ko nang main solo ko. Asi pati chata. Konat lo nang rok ya? Oh, Kaziranga. Kaziranga pen dak na. Oh, alangli abang ke Kaziranga pen ladak itum Okreng angkang along ko-an pen kecharli keme mate kethan keme ajoksi ha Kaziranga ahavar pen dak Okreng ahavar ansi alangtum, alangli kecharli aphan vanglo. Lapen ke nang dak ko-an a-class charlibom? Class 5. Roll number ko-an lo? Oh, 13. 13. Alangli ko-an pen kecharli kemelo jo, ilitum ha Kaziranga ahavar pen vangset si ladak Nomati angkang along alangli kaporhi ko-an si anong kepatutang ponji aphan si alangli dak bor-ilo lapen ke nang kopilo kemang ke future along mane nang kopisi doctor ho, engineer ho, kopilo nang kemang ke? Ha? Line kamantu lapen ke nang ladak sar aphan kopisi choro ingtung mane nangtum aphan ko-an pen hap bihek pen nangtum aphan ke mesen pen ajok pini an nang class apa nang class 5 an ke dun-etlo lapen areng kelong mate English alam nangkepathek lahai alam de sar aphan kopilo kechoro kangtung mane ni sar lasonsi nangthan me-olo nangtum aphan lapen sar aphan chorolo lahai. Ha? Sar aphan chorolo. Lapen ke nangtum aphan la, kopi a-subject lo nang dak kecharli keme nai? Maths. Oh, alangli abang kematha mepiklo mane maths si alangli charli ingtung pulo lapen ke, ili alangli aphan chorolo lapen ke alangli aphan don neli kaprek aphansi arjuponpo, lapu bongso atum aphansi, adeba, nangmen kosonlo? The contestants who are participating in fashion show are still not ready. So, now I'd like to call the student of class 5 boys to perform their dance. 15. Lapen ke nang ladak English alam thek mate ke? Thek, okay lang. Nang jongsi charlibom lang ke di, nang dak kecharli nang kehang nai a-subject amen kopilo? Social, alang ke social si aning kehang, lapen ke mo nang kelo tangte kopi lo kemang ke? Police, alangli non pen sitame alangli police si manglo, lapen ke alangli mo kethe sitame itum det aphan kecherai komji aphansi alangli police anasi manglo, lapen ke apo amen kosonlo? Lapen apei amen ke? Deputy. Lapen ke nang mo non phli dak pen pass detlo pulotangte, class 8 pass detlo pulotangte nang konat school lo kedunji ke? Arokha. Howraghat school si alangli kedunpo, lapen ke mo bangso seme army do, lapen ke police si alangli bang nelitum aphan nangpachini do, lapen ke neli karjuni dolang, alanglitum karlap. Alanglitum, oh. Nangmen kosonlo? Konat arong ke? Ha? Konat la nangtum arong ke? Ha? Rongkimi. Alangli arong ke Rongkimi, nang dak ko-an a-class charli bomlo? Class 3. Nang roll number ke ko-anlo? Nine. Nang kopilo, kopilo kemang ke? Engineer. Alangli abang ke engineer si kemanlo, mo helo tang ke engineer si kepaman ingtung pulo, vanpin alangli non bihek pen sitame engineer asai si alangli dengpon ingtunglo, lapen ke alangli ahem Rongkimi pu, lapen ke alangli dak charlibom, class one, class 3 lo, lapen ke choro lo, lapen lapu bangso aphan ta itum arjuponji ho, bang, nangmen kosonlo? Konat la arong ke? Lapu na, arong. Oh, non abang ke neli alangli dak Holy Kids Academy along principal alang pensi neli chihut chiputpo, pini date pi angtang kachethang lo labangso, Next, I would like to call Teachers Day. Mirjali and her group to come on the stage and perform their Sar aphansi, dance, and followed by Rupjir Phangchopi. So I would like to request Rupjir Phangchopi to get ready. Mate Teachers Day si hokponlo. Lasi nangli ahin pen kopisi ningje ingtung, pini nangli school along ko-an pini nangli racham di pon lapen student atum aphan punoi, guardian atum aphan punoi nangli alir racham pipon pen nangli kepangnek pon lapuson si nelitum thek pon, lasi nangli ahin pen kopisi pu ingtung? Aphrangsi kardom, nelitum media atum ke Rongphar sangho aphan. Ahokpetlo, he lake aphrang pen ta nangli Teacher Day isi teacher atum pini ke teacher atum arni pusi hokponlo. Lasi ahokpet, lason thaksi guardian atum abang ta non aning arong chipiponpe, non neli ladak Teacher Day kebipon labangso si aning arong hongpipon nangji. Lasi ningkan isi pen hongsi bang bang, laso arni. Lasi mesen pini pen pachunpon neli ta arong aje chelangpon ingtung. Student, osomar atum aphan, one is still not over, so don't go ahead. Mesen sang pen performance pen aning arong hong pen teacher atum aphan pini celebrate pilo alanglitum. Lasi pini chingsampiklo. Lapen ladak kecharli osomar bang ko-an? Ini ke dak non charlibom abang ke nursery up to class 8 an do. Ladak boys, girls sob milai pen 182 students do. Lapen ke teaching staff bang ko-an? Teaching staff ke 13 do. 13 do, la non teaching banghini do. Sob, all staff milai neli 15. Lapen ke ladak ko-an pin pamo het kami nelitum het tham lo lo. Ko-an pin ladak kecharli atum aning hang koi kai. Aning nelitum pon longlo lapen areng kelok alam kaningjepon labang ke nanglitum kachepaduk ali lo. Lapen ke ko-an pin kepathe pon si nanglitum kabor-ipon doji ma? Thank you so much, labang neli ta neli chingsampiklo laso question kevang. Athe non ladak okoreng angtang along neli langbomlo. Ye guardian atum ta chepaduk ikpik angko neli lasonsi kenangji pu abang nangchedondun alanglitum ta. Lapen teacher atum abang ta chethan abang chepaduk ikpik. Osomar atum abang chekerdunpik, lasi neli choro ikpal alanglitum ta. Tangte alangli jumesen alam sitame alangli nangpachini dunlo lapen ke nelitum The Leading Side News sitame alangphan kurvang kopajirpo, ko-an pin alam nelitum aphan nangpachinidun apot, lapen ke nelitum sitame alanglitum along kaike sitame kerapdun, kerapdun, aphan si nelitum sitame bor-ipo, lapen ke neli lamthe labangsi neli chiklo dom ikhang neli bor-bang. Chris Jyoti School Dongmukak along ta Teachers Day mate thanbang arni kethe keman pon. Kadokave bang 37 thanbang atum aphan lo kacharli osomar atum pen archo pon. News Desk Report, The Leading Site News. Tharchet Kekan is the dance done during the harvesting of crops, after the harvesting, and praying to God for the goodness of next cultivation. एक, दो, तीन, चार, नदिया के पारे पार, हाय रे मोर सजनी कर गाँव रे। कैसे मिले ले हमें गोरे सजनी, कैसे बताबू दिल का हाल रे। ए सुन।